si muovono così io sono un po' troppo in alto ma come vado a farci in alto? mi metto gente, eh? anzi si, spari da dietro verso l'uomo io no dato a un ladro guarda guadagnolo buongiorno hai mai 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 la vediamo aiutate, prendiamo i cingi Mori baby è bianco, bello per loro stai, bello per loro vai, spara, vai spara, spara Famba! Famba! Ah! Tre! Perché sono tre? Un'altra! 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 Aspetta! Sì, guarda! No! No! Ok! Aspetta! Il stato appena... Vabbè, il tuo colcetto è il suo A... E' bianco! E' così bianco! Ce n'è un altro nel delotto No! Dai! A terra! Vai, dai, dai, dai! Siamo un po' Sì, vieni! E' un'altra! Sì, dai! C'era un mio sapere di una logica o quello che ho fatto Sì, basta! A terra un altro No! Non c'è un rote di nessuno Vida ma... Vida ma... Vida ma... Vida ma... Vida ma... Non stare ferma, guarda sanziti. Vai! Dove sono? Pro! Vida, vila e vila, vila e vila! Guardami, continuo! Guardami! Vila, vila! Viva! Attento, vila, vila! Vila, vila! Dai per favore Continua, continua a curare Ma che cos'è? Dai, dai, dai Continua, continuo Ok Ai scendini E frega E l'anna E poi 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 Io ho Certo Apri Tira Dire Se ce la fai Se ce la fai Però Ti serve Sta arrivando Anche l'altro Sta arrivando Ti sta mirando No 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 E' dietro E' dietro E' dietro E' lungo Vabbè GG Ottimo Si no Si sta Si sta cucinando Mi Sìììììììì sììììììììììììì divisionsimo abbiamo vinto grazie a te abbiamo vinto grazie a te